Tiripong kaining Martes, Hulyo 30 ang 67 transport group sa rehiyon sa pigkundusir na pinaka-primerong Bicol Transport Summit sa Sorsogon Convention Center sa Sorsogon City. Nangenot sa aktibidad ng opisina kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Bicol na pinamamayuhan ni Joel De Feo sa kolaborasyon sa UV Express National Alliance of the Philippines as in Sorsogon Integrated Transport Federation o SOR-Intrafed. Obheto kan aktibidad na magkatiripon ang mga pamayokan transport sector sa rehiyon, asin matukar naman ang mga importanteng bagay o isyu na may kinaaraman sa transportasyon, urugnaan modernisasyon kang public transport system. Pasalamat mo na po sa inyong gabos, sa anong po na probinsya, kang Bicol Region, ng mga transport service entities sa pagsimbag nindo sa sakuyang imbitasyon. Asin kan UV Express National Alliance President na maging presente po sa Aldaw Layni. Despite nga dulo po ang Sorsogon kan Bicol Region anihong kamugabos niya. Dugang pa kan direktor, magayon man ining pagkakataon nga ni maipaaraman sa nasambit na sektor ang mga inisyatibong pinagigibok ang gobyerno, asin maipaaram sa mga iniyan sa indang mga komplishimento, siring manamadangog ang lado kan transportasyon. Sum up, the PhilCAT, the PUJ, and the UB, Bicol Region has an average consolidation of 90% for the units and 52% for the routes. So, sa satuya po ng mga commuters and other stakeholders in the Bicol Region, we have no area of concern na masasabi ka na at the end of consolidation, may mga ruta na daing mabiyahe. We are safely and secured as to the number of units that will be flying the area. Naimbitaran man sa pagtiripon si Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Taimang personal na nakapartisipar sa pagtiripon alagad sa saiyang ipinaabot na mensahe, tinawan doon kang kongresista ang kagayonan kan transport modernization alagad pagirumdum kay ni. Kung bigyang diin na sa proseso ng pag-unlad, wala dapat maiiwan. Sa mga pangunahing punto ko ay ang pagpapahalaga sa ating mga lokal na jeepney manufacturers. Nagtitiwala ako na kaya ng mga Pinoy ang gumawa ng modernong jeepney na naaayon sa mga pamatayan ng batas. Dapat natin bigyang prioridad ang ating mga lokal na industriya, imbes na umasa lamang sa mga imported na jeepney. Ang mga imported na modern jeepneys ay napakamahal. Sa ganitong halaga, walang karaniwang driver ang makakayang bumili nito. Bilang banda, ang ating mga lokal na manufacturers ay maaaring magbigay ng modern jeepneys na mas mababang halaga. Ito ay malaking tulong para sa ating mga tsuper na nais sumabay sa pagbabago. Mientras tanto, presente man sa aktibidad si Undersecretary Jesus Ferdinand Ortega kan Department of Transportation asin ang sa indang partner agencies. Siring man ang mga local chief executives asin ang sa indang mga representante hali sa man iba-ibang runa kang rehiyon. May tema ng aktibidad na urulay-ulay sa orag asin gayon kan modernisasyon sa pampublikong transportasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.